I want to make a quick update. Ngifuna update just masinyane. Kuze kusibamvu batowati ukuthi kwentekani. La sikhona khona so sikhona ngaphandle. Ngifuna ukunika a quick update. Lengithola ngekhathi ngoba mina namhla ngitele kutolanza indzaba ngilethe kuwe. Ngifuna ukugada indzaba ngikutshele nyalo ukuthi kwentekani ngekhathi. Lesithola ngekhathi ukuthi kusotha tindvundvuma setiphelile. Tindvundvuma yini ke? Ngilokuhlunga lamavoti ukuthi indvundvuma lena yabani, lena yabani, lena yabani. According to my sources inside labangekhathi bathi ke indvundvuma yalazwide ngiyona lehamba embili. Isetulu impela kulandzela Mshweshwe ngendvundvumana yakhe lencanyana naye ikhona la, kodwa kuthiwa lejalo kuthiwa ngisabelo lebe solo sinenkinga nalo. Maphepha akhe angu 15 nje lapha phasi aodwana. Lokusho kona ukuthi ngiloko lengakuveta manje ukuthi indvundvuma yazwide ngiyona isembili, ngiyona inkulu kakhulu. Lokusho kona ukuthi I can safely declare ukuthi lazwide lukhetho lolu lasesiphofaneni sewuvele ulithethe. Ngiloko lengathi angikuvetele emaswati akuthole njengamanje lokuthi kuleti ndvundvuma leti labathishoko ngekhathi lena yalazwide ngiyona ihamba embili. Lesekusele manje ukuthi sithole lokuthi kubalwe leti ndvundvuma ke bese kuyaminuswa ke sitothola the real numbers, kodwa by the piles of vote papers there, it shows clearly that Lazwide has already taken it. For the benefit of those who are in the diaspora is the reason why I have to ukuthi ngizame ukukhuluma ngesingisi on that. I must state clear ukuthi on what is happening inside, they've already finished sorting the ballot papers and they've already segregated them. So we know there is a pile for Lazwide, which is seemingly it's a very huge pile, followed by Mshweshwe with a small pile, and all the others, they have 3 or 2 or 1. This is why we say Lazwide might have already won this election. It's just that now they will have to count these different piles, and they will give us a specific number on how many votes Lazwide gets. But so far so good. Uyawina Lazwide emaswati lamahle. Ngiloko lengithi angikubike kulesikhathi samanje ukuthi ngeke phele ngisho isikhathi esinganani sitabe sesiwatholile ema results kuthi ke kuhamba njani. We are still monitoring to see ukuthi emaswati akhona a safe aphelele. Lapha kuyahlatshelwa. Basi baqedile sekuqedile 9 ya kanje, so lesekusele kunyalo sekuthi sefuna inombolo ukuthi uwine kanjani. Bathi ngikuthola ngekhathi njengoba ngikuthembisile ukuthi solo ngiyahogela ngekhathi ngiyakuthola maswati aphelele. To be honest, emaswati aphume ngetinkhani from all walks of life. Bala bahleli bagadze imiphumela kube kuphela. Lesingakutshengisa emaswati ukuthi bantu they are eager to know exactly ukuthi kwena na ungathi uyabuka koshona le ndasi le timoto tiningi emaswati aphelele. Ngiloko lesangikubikele emaswati njengamanje ngingakumosheli madatha akho. Mina ngidabohle ngisicambi nje, kodwa ngiyathembisa within the next 15 minutes ngidawubuya kuwe sengibuya nembiko lophelele inombolo yokusetinga kanani. Kodwa lengingakutshela kona ukuthi Lazwide sowuvele inqumathi yakhe ingetu, lokusho ukuthi by looking at the pile of papers Lazwide uhamba embili. Ngitapulise ngibuye kuwe wena nje uhlale kuleli page ugadze i-notification yakho utothola tindzaba letibuya kimi. Signing out ngithaba ngomuntu esibongo sami ngilapha itulu esiprofaneni.